मैं थोड़ा हरजाप तो हरेक मंडे 7 बजे तुसीं ते मैं आपस में गल्लां करांगे साडी कम्यूनिटी दियां, साडे बच्चों दियां, साडे बाहर रहिंदे NRIयां दियां, साडे देश दियां, तो जो अजकल दे इशू है सानू अफेक्ट करदे उन्हां दियां। So let's talk with Harjap. Program ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਐਂਡ ਗੁੱਡ ਈਵਨਿੰਗ। ਚਲੋ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਬੋਲਣੀ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ। ਅੱਜ ਦਾ ਸ਼ੋਅ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਬੇਸਡ ਸ਼ੋਅ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਦੇ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਮੈਂ ਵਕੀਲ ਬਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਕਰਨਾ ਆਉਣਾ, ਪਰ ਜੋ ਕੋਈ ਟੌਪਿਕ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਹੋਵੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਏਰੀਏ ਦਾ ਹੋਵੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੰਸਰਨ ਹੋਵੇ, ਜੋ ਆਪਣਾ ਜੋ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਬਣਿਆ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਜਾਂ ਏਸ਼ੀਅਨਾਂ ਦਾ ਰੱਖ ਲਓ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ, ਮੁੱਦਿਆਂ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੇ, ਚਲੋ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਘੱਟੇ ਹੀ ਕਰਦੇ ਬਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ ਜੋ ਵੀ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਲੈਣੇ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਐਜ਼ ਅ ਆਡੀਅੰਸ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਲੈਣੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। 4 ਹਫ਼ਤੇ ਤਾਂ ਹੋ ਗਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਸਾਲੇ ਭਰੇ ਆ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣਦਿਆਂ ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਰੇਡੀਓ ਸਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੋਰਡ ਮੈਂਬਰ ਵੀ ਦੇਖੇ ਆ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐਕਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟਰ ਵੀ ਦੇਖੇ ਆ, ਮੌਜੂਦਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟਰ ਵੀ ਦੇਖੇ ਆ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਵੀ ਦੇਖੇ ਆ ਜੋ ਕਿ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਆ ਕਿ ਰੇਡੀਓ ਸਟੇਸ਼ਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਤੇ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਅੱਜ, ਜੋ ਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ 4 ਹਫ਼ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਸ਼ੋਅ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਾਰ ਲਵਾਂ ਨਾ, ਗੱਲ ਸਹੀ ਨਹੀਂ। ਗੱਲ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੁੰਦੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ, ਕਿ ਜੋ ਅਸੀਂ ਐਲੀਗੇਸ਼ਨਾਂ ਲਾਏ ਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਵੀ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਕਿ ਐਲੀਗੇਸ਼ਨ ਜੋ ਲਾਏ ਆ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੂਫ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਏ ਆ। ਆਹ ਫਾਈਲ ਆ ਜੀ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਦੀ, ਆਹ ਫਾਈਲ ਬਣੀ ਹੋ। ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਇੱਥੇ ਕੱਚਾ ਰਹਿ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਮੁੜ ਕੇ ਇੰਡੀਆ ਜਾ ਕੇ ਵੀਜ਼ਾ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਵਿਆਹ ਦੇ ਬੇਸ 'ਤੇ, ਉਹ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਫਾਈਲ ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ। ਆਪੇ ਹੀ ਲਾ ਲਓ ਹਿਸਾਬ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਫਾਈਲ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪੇ ਹਿਸਾਬ ਲਾ ਲਓ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਸ ਵਿਚਾਰ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਗੱਲਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਾਰ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗਾ ਕਿ ਜੋ ਕੁਛ ਹੋਇਆ, ਜੋ ਸਹੀ ਹੋਇਆ, ਜੋ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਬਰ ਸੁਣਾਈ ਸਹੀ ਸੁਣਾਈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗੇ ਕਿੱਦਾਂ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਾਰ ਸੁਣ ਸਕੀਏ। ਕਿ ਹੋਰ ਨਾ ਐਵੇਂ ਹੀ ਇੱਥੇ ਇਕੱਲਾ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਜਾਵਾਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਾਰ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ। ਆਹ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਨੰਬਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਡਾਇਰੈਕਟ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੋਗੇ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਫੋਨ ਖੜਕਣ ਵੀ ਲੱਗ ਪਏ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਆ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕਾਲਰ 에ਅਰ 'ਤੇ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਅਤੇ ਦੇਖਦੇ ਕੌਣ ਹੈ ਲਾਈਨ 'ਤੇ। ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ call is gone, your call doesn't matter. ਹੋਰ ਵੀ ਹੋ ਗਏ। ਇੱਕ ਮੈਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਦਾ, I just got a text now, it says can you mention Birmingham Asian football tournament for coming weekend to be held in Newbury Lane Sportsfield Oldbury। ਹਾਂਜੀ, ਬਰਮਿੰਘਮ ਫੁੱਟਬਾਲ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਜੋ ਹੈਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਬੱਡੀ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਵੀ ਇਸ ਵੀਕਐਂਡ ਆ, ਫੁੱਟਬਾਲ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਹੋਣਾ ਆ ਨਿਊਬਰੀ ਲੇਨ ਸਪੋਰਟਸਫੀਲਡ ਓਲਡਬਰੀ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਮੈਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰੂੰਗਾ। ਦੈਟਸ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੈਟਸ ਵਾਟ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਡੂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ। ਬਾਕੀ ਕੱਲ੍ਹ ਈਰਥ ਦਾ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਸੀਗਾ, ਸੈਚਰਡੇ ਮਲਕੀਤ ਜੀ ਦਾ ਸ਼ੋਅ ਸੀਗਾ ਸ਼ਹਿਰੀ ਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ। ਚਲੋ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਅਗਲੇ ਕਾਲਰ ਨਾਲ, ਤਾਂ ਦੇਖਦੇ ਕੌਣ ਹੈ ਲਾਈਨ 'ਤੇ। ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਸਰ। ਹੈਲੋ ਜੀ। ਹੈਲੋ ਸਰ। ਹੈਲੋ ਜੀ। ਹੈਲੋ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। हेलो हेलो। हाँ जी हाँ जी। मैं राज बात कर रहा हूँ। मेरा इंडेफिनिट मेरे 10 साल कंप्लीट हो महाराज जी, आज इमिग्रेशन का प्रोग्राम नहीं है, मैंने पहले भी बताया कि मैं इमिग्रेशन, मैं वकील की हैसियत से नहीं आया हूँ आज। आज जो हमारा मुद्दा है कम्युनिटी बेस्ड वाला है, तो इसलिए मैं इमिग्रेशन का मशवरा नहीं दे रहा हूँ। सो सॉरी, आई एम अफ्रेड। लो जी, भोग पै गया, लोगों को अपने पैंदा हुंदा, अपना ही रौला पई जांदा कि जी ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਪਏ ਹੋ ਕਿ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ, ਅੱਜ ਦਾ ਕੋਈ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, ਭਾਵੇਂ ਪੁੱਛੀ ਜਾਓ, ਜਵਾਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਹੀ ਮਿਲਣਾ ਕਰਾਰਾ ਜਿਹਾ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ਼ੂ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜੋ ਹੋਇਆ ਰੇਡੀਓ ਸਟੇਸ਼ਨ 'ਤੇ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਈ ਵਿਚਾਰ, ਜੋ ਅਸੀਂ 3-4 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਕੋਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਾਂਝੀ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਤਾਂ ਹੀ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਨਿਕਲੇ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਅਗਲੇ ਕਾਲਰ ਵੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਦੇਖਦੇ ਕੌਣ ਹੈ ਲਾਈਨ 'ਤੇ। ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਓਕੇ, ਫਿਲਹਾਲ ਅਸੀਂ ਵੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਾਲ ਲਈ।
क्योंकि लोग इमीग्रेशन बारे पूछी जाते हैं जिस तरह थानू पता है कि एलीगेशन जो असी लाइया रेडियो स्टेशन के खिलाफ उन्होंने असी मौका भी दिता है एवरी वीक कि तुसी आके इत्थे अपना स्पष्टीकरण दिओ ते अपना कोई इत्थे तुसी अपने सांझी करो आवाज़ अपने अपनी कोई डिफेंस तो दो क्योंकि जेडे बंदे खिलाफ एलीगेशन लगे वो नट के उन्होंने डिफेंस करनी चाहिए अपनी पर अजे तक कोई कॉन्टैक्ट नहीं आया पिछले हफ्ते हाँ जरूर एक फोन कॉल आया सी साडे कुलदीप जी नूं इत्थे MATV ते कि जी आवांगे असी मंडे तुहाडे नाल मीटिंग करनी है ये भी नहीं कहा कि असी स्पष्टीकरण देना या की करना असी मीटिंग करनी है पर असी स्वागत करते करते रह गए असी वेट की 6:55 तक उस दिन पर वो आए नहीं सो ना किसी अखबार च कोई स्पष्टीकरण ना अपने रेडियो स्टेशन पर स्पष्टीकरण सो ये बाबत असी थोड़े हैरान हैं इस चीज़ से कि जी कोई बंदा स्पष्टीकरण नहीं दे रहा तो अपने जो एलीगेशन लगियां एलीगेशन का स्पष्टीकरण तो की देना उल्टा लैटर भेज दिता जी कि असी थोड़े शो रखवाने की कोशिश करनी है कि वो गल हुई नहीं सफल नहीं हुई उस तो बाद असी जवाब दिता साडे वकीलों ने तो MATV वाले वकीलों ने तो कोई जवाब नहीं आया तक उस गल का सो शो रखवाने की तो एक पासे गल बट गल ये बाली क्लीयर हुई नहीं कि वो कोई डिफेंस नहीं किसी ने दी कि जी गल गलत है उल्टा समा सानू कौंसल वालों कॉन्फर्मेशन आ गई है कि इन्होंने अपने जो कीतियां गलतियां वो ब्रीच सीगियां लीस दियां I got an email from the council just to say that Councillor Ian Jones, who's the cabinet member for that department, that he has confirmed that Raaj FM were in breach. Article, can read it out. Cabinet member for Jobs and Community Economy, Councillor Ian Jones says the council investigation found that they were in breach of the terms of the lease and we have directed them to take action to conform to these conditions immediately. We will be monitoring that and we will keep the complainant informed. So जो है ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਕਾਉਂਸਲਰ ਈਅਨ ਜੋਨਸ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਹਾਂਜੀ ਕੌਂਸਲ ਦੀ ਤਹਿਕੀਕਾਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਬ੍ਰੀਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀਆਂ ਲੀਸ ਦੀਆਂ ਟਰਮਸ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਹੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਇਸੇ ਵਕਤ ਹੋ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਨਿਗਾਹ ਰੱਖਾਂਗੇ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦੇ ਰਵਾਂਗੇ ਕਿ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਕਾਲ ਨਾਲ ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਕੌਣ ਹੈ ਲਾਈਨ ਤੇ ਹੈਲੋ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਭਾਜੀ how you doing? You all right? I'm all right, mate. How about yourself? I'm good, thank you very much. My name's Jazz Gill and I'm an ex-presenter from Raaj FM. Ex-presenter? When did you become an ex-presenter? About last week. Last week, so up until last week you was doing a program on there, right? I didn't do a program, no. I was actually on there. Well, I've come off about 3 weeks ago. Right. But I haven't done a show ever since, but I did tell them last week that I wouldn't be attending. So, you've probably heard the allegations against them that they didn't pay their presenters and stuff like this. What extent, is that true to an extent? That's very true, yes. I mean, I think we're too stubborn and I need trying to establish who's wrong, who's right, but we are talking about the facts. Facts I don't want to go into too much because I want to come onto the show next week. Achha, tusi show te jarur hai. I was going to say, I'll invite you onto the show. So tusi jarur hai. I would love to be there, but today, it's, obviously, I did hear from a few people. They didn't want me to come on today, but because of commitments, I'm going to make it today. Okay. But like I said, I don't want to go too deep into it, but next week we will discuss it. But, what I want to say is, everything about Raaj FM, it's not wrong, it's true. And that's Sarah got Sarah Satya, and there's nothing to lie about. Right, okay. So tusi next week aake apna fir dassyoge ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਈ ਹੈ? I will definitely. I will be on the program next week with you, 7 o'clock. Thank you very much, Jazz. Great to hear from you. No problem at all. Speak to you soon, the job. Okay, thanks a lot. Take care. Thanks. Thank you very much. ਇਹ ਸੀਗੇ ਜੈਜ਼ ਗਿੱਲ ਜੋ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਅਸੀਂ ਐਕਸ-ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟਰ ਆ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣਿਆ ਵੀ ਹੋਊਗਾ ਰਾਜ FM ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ ਆਉਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਆ ਤੇ ਦੇਖੋ ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਦੇ ਦਿਲੋਂ ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਆ ਜਾਣਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਐਲੀਗੇਸ਼ਨਸ ਟਰੂ ਆ ਬਾਕੀ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੂਗੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਈ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਬੀਤੀ ਤਾਂ ਇਸ ਲਈ ਥੋੜੇ ਮਸਾਲਾ ਰੱਖਣਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਹੁਣ ਇਸ ਹਫਤੇ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦੇ ਫਿਰ ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਸੋ ਜੈਜ਼ ਮੋਰ ਦੈਨ ਵੈਲਕਮ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆ ਸਕਦੇ ਆ ਹੁਣ ਕਾਲਰ ਆ ਲਾਈਨ ਤੇ ਤਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਲੋ Am I live? Yeah, you're live. Okay, yeah, just talking about some of the presenters and some of the presenters that you've had on. Okay. About Raaj FM. Okay. Yeah, go for it. What do you want to say? Yeah, because, okay, so Tika, you've had DJ Sat live on the show. Yeah. Tika, okay. And Kuli. We had Kuli Bagel on as well. And Kuli Bagel as well. Yeah. Hanji. Half the things that come on the station is not true. Right. What isn't true?
What he's done to you? Okay, do you just that saying he's come on the station, he's come on the live, he's come on the show? Yeah. And he's saying that Raaj FM disrespected him in a way. Right. Okay, let's talk about the character himself. Let's talk about who, sorry? Talking about the character himself. Okay. Has he ever told people come knocking on the doors of Raaj FM, he's in about £50,000 debt? He's a drug addict. Well, you can't actually say that because you haven't proved it. But if you can prove it, fine, you can say it. Yeah, of course you can prove it. Right. So he's an addict. Right, and okay. also, okay, this about the thing about the samosa, that just takes it to another league. Jere kar koi prona bhi aave. Yeah. Jere kar prona bhi aave. Oda farz nahi banda jida soje seva suba karn nu. Paji, jehda banda kam karda oda farz nahi banda pay miln nu. Yeah, I totally agree with that. Which is if I said to you, tu mere ghar extension bana, and when it comes to pay, main tere hath samosa phada dama, gal vadiya. No, I totally agree with that. But payment's in place. Well then, there you go. Well, no, payments is in place as of last week. There was a meeting last week. There's no payment in place for anyone. No one's got back pay for anything. Has anyone got any back pay? No. What they've been offered, I know, because I've got a recording of that meeting. They've been offered £6 an hour, right, for the presenting a show. If there's 2 presenters, they have to split that in £3 an hour. They've been offered no back pay, so anyone who's worked there for 2 years is not going to get paid for his 2 years' work. And they've been off, and that's it. Do you reckon that's fair? So if I said to you, to 2 ਸਾਲਾਂ ਲਈ ਮੇਰੇ ਲਈ extension ਬਣਾ, ਹੁਣ ਤੋਂ after you've built it, ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ 5-6 ਪਾਉਂਡ ਘੰਟੇ ਦਾ ਦਊਂਗਾ, but ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਉਹਦਾ ਤੈਨੂੰ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ. That's not really fair, is it? Yeah, I totally agree with that. No, but payment is in place. The hoo-ha was about for a long time about not getting paid, presenters not getting paid. Yeah. Presenters are getting paid now. Yeah, no, they are getting paid. It was only agreed last week. Which presenter is getting paid? Who got paid last month? It's shared, not last month, but it's shared across the whole board. Baji, presenters will be getting paid. But as of when, Baji? After we've highlighted the issue on TV. This presenters, I've got an email, I've got a memo here of a meeting which was held at Raaj FM. Presenters were promised to be paid a year and a half ago. A year and a half ago. That's never happened. That's never been discussed. That has been. How do you know it hasn't been discussed? Are you a board member? Are you a person of Raaj FM? It's never been discussed. How do you know, Baji? Who are you? I do know. Why don't you come on TV next week? Come, yeah. Come on TV. Week. I'll invite you next week, 7 p.m. Put your side of the story over. And with evidence. Evidence like everything. Okay? See you next week. Okay. Okay, take care. ਤਾਂ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਵੀ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ. ਇਹ ਨਹੀਂ ਇਹ ਜੀ ਹੁਣ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਰਾਜ FM ਟਿਊਜ਼ਡੇ, ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹੈ. ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟਰਾਂ ਨੂੰ 6 ਪਾਉਂਡ ਘੰਟੇ ਦਾ ਦਿਆ ਕਰਾਂਗੇ. ਜੇ 2 ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟਰ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 6 ਪਾਉਂਡ ਵੰਡਣੇ ਪੈਣੇ ਆ, ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ, ਉਹ ਵੰਡਣੇ ਪੈਣੇ ਆ 6 ਪਾਉਂਡ ਘੰਟੇ ਦੇ. ਹੱਲੇ ਕਿ ਮੰਗਾਂ ਸੀਗੀਆਂ 50 ਪਾਉਂਡ ਸ਼ੋਅ ਦੀਆਂ. ਸੋ ਇਹ ਤਾਂ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ. Apart from Paji, I agree someone should be paid for 2 years. Well, why haven't they? Why you would like to come on air and explain next week why these presenters haven't been paid. And if they haven't been paid, maybe you'd like to pay from your own pocket because you defend Raaj FM so much. Galat bandiyan di defend karni hai. Come on TV and do it. Don't stay anonymous on the bottom of a phone and say it. TV ta ke gal karo. Jazz Gill said, on apna naam ditta, he said in the next presenter, he'd come on air. Sat and Kuli came on air. Mr. Pawar, Mr. Padda, Paramjeet, they came on air. Where are your representatives, Raaj FM? Where are you on air? I've been 4 weeks I've been calling you. Presenters are getting paid. Well, I'm afraid they're not, mate. They only decided to get paid from last week. I asked you just now, पिछले महीने किसी ਨੂੰ pay मिली? तो क्या नहीं? So that don't count as being paid to me. पिछले 2 सालों में किसी ਨੂੰ pay मिली? नहीं. So how are they getting paid? You tell me, mate. Now it's all highlighted. ਤੁਸੀਂ 1.5 ਸਾਲ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਲਾਰਾ ਲਾਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ pay ਦਿੰਨੇ ਆ. ਹੁਣ TV ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾੜੀ ਜਿਹੀ ਖੜਕੀ ਆ. ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਹੁਣ ਤੇ ਮੀਟਿੰਗ ਰੱਖ ਲਈ ਚੋਰੀ ਚੋਰੀ ਇਹ will get paid now. Why don't you come on TV and explain why people ain't got paid for the last 2 years? And if you're going to call someone a drug addict, right, then prove it. Yeah, prove it. You can't just call someone a drug addict without proving it. Come on air and say these things, then we'll see. So that is a total jo hage ya galat bande defend kar rahe. And you're not even, and the worst thing was you didn't even defend them properly. Yadu kanda, yeah, that's really out of order, everything's a lie. What about this, my friend? Your counsel ne kya, you're in breach. Yeah? It's no use sitting on the end of a phone and doing it. Come on TV. If you've got the balls, yeah? And by that I mean, you know what I mean. And if you're a man, come on TV and say it. I'm sure you can. Come on.
Come on, I'm saying it to you openly. Come on TV and defend them. But I don't think you can, because you know, you yourself admitted it was wrong. What they're doing is wrong. Thank you. You just confirmed it. ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਅਗਲੇ ਕਾਲ ਵੱਲ ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਕੌਣ ਹੈ ਲਾਈਨ ਤੇ. Hello. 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 Hi, yeah. This issue regarding Raaj FM. Yeah. My children are really young and they listen to the katha. And you know, my children, they ask me questions, and I think that somebody that's actually pajaying Gurbani out there, and my children that are like 7 and 8 years old asking me something like that, and I get Gurbani di pachar kadi mere aap chote bacche kende aa mummy kende hai na, and they're interested in it. And they're interested, and I think that's an absolutely brilliant thing. Yeah. And we went to the Mellah. The Mellah was absolutely outstanding because, you know, the way that you're coming across, you've got a personal issue, है ना? No, what it is... ਉਹੀ ਗੱਲ ਚਾਰ ਵਿਕਾ ਜੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਤੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸਾਡੇ ਹੋਰ ਨਿਆਣੇ ਹਮ ਸ਼ੇਵਕਾਂ में ਛੁੱਟੀਆਂ ਹੋ ਗਿਆ तो ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਦੱਸ ਨਿਆਣੇ ਕਿੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ ਇੱਤ ਕਰੋ ਤੇ ਚਾਰ ਵਿਕੇ ਹੀ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਆ ਗੱਲਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਗਲਤ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਗਲਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਗਲਤ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਕੌਂਸਲ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਇਸ ਲੋ ਗੱਲ ਚਾਰ ਵਿਕਾ ਫਰੀ ਰੱਖੀ ਛੱਡਨੀ ਆ ਦੱਸ ਵੀ ਹਾਂਜੀ ਕਿਉਂ ਕਿਉਂਕਿ ਗਲਤ ਆ ਜਦ ਤੱਕ ਉਹ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਛੱਡ ਦਈਏ ਨਹੀਂ ਉਹ ਆਪਣੀ ਤੋਂ ਜੇ ਤੇਰੇ ਆਪ ਪਰਸਨਲ ਇਸ਼ੂ ਕੋਈ ਪਰਸਨਲ ਇਸ਼ੂ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਪਰਸਨਲ ਇਸ਼ੂ ਨਹੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾ ਨਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਬੰਦਾ ਬੋਲਦਾ ਕਿੱਦਾਂ ਆ ਮੰਮੀ ਲੈ ਕੇ ਦੇਖ ਲਾ ਨਿਆਣਿਓ ਜਿਹੜਾ ਮਾਪੇ ਦੀ ਜੀਂਦੇ ਮਾਪੇ ਇਦਾਂ ਦੇ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੈਗਾ ਆ ਹਾਂਜੀ 6-7 ਸਾਲ ਦੇ ਨਿਆਣੇ ਇਹੀ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋਣੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਲੇ ਹਨਾ ਕਿ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਗਾਰ ਕੱਢ ਕੇ ਆਪਣੀ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਿਆਣੇ ਦੇਖਦੇ ਆ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ What do you say? B-I-double-L-S? B-I-double-L-S is a round thing. It's what your kids want to play with. Why? Get context ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਕੀ ਆ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਿਆਣੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਨਿਆਣੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਉਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਾਂ There's nothing wrong with saying that word. ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੇਖਿਆ ਇੰਨੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਵਾਲੀ ਗੰਦੀ ਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਤੇਰੇ ਮਾਪੇ ਜੀਂਦੇ ਮਰ ਗਏ ਹੁਣੇ ਮੇਰੇ ਮਾਪੇ ਜੀਂਦੇ ਆ ਜੀ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦੇ ਕੇ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਜੀਂਦੇ ਆ ਜੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਏਦਾਂ ਠੀਕ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਰਾਜ ਐਫਐਮ ਦੇ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁੱਖ ਲੱਗਾ ਗੱਲ ਨੂੰ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੁੱਖ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹੀ ਗੱਲ ਮੂੰਹ ਦੇਖ ਪਹਿਲਾਂ ਇੰਨਾ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਗਿਲਟੀ ਲੱਗਦਾ ਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਗੱਜ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਹੀ ਆ why aren't they coming on TV and defending themselves because ਕਿਹੜੇ ਇਦਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਮੋਹਰੇ ਕੀ ਆਉਣਾ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸੱਚਾ ਉਹਦੇ ਮੋਹਰੇ ਕੀ ਆਉਣਾ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਝੂਠਿਆਂ ਨੇ ਕੀ ਆਉਣਾ thank you very much answered my question for me ਜਿਹੜਾ ਸੱਚਾ ਬੰਦਾ ਆ ਉਹਦੇ ਮੋਹਰੇ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਦੱਸ ਦ ਗੱਲ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਹੈਗੀ ਆ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਆ and that's tough ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਤੋਂ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਹੁੰਦੀ I wasn't getting personal ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹੋਏ ਆ ਮੇਰੇ ਮਾਪੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਫੇਸ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪਰਸਨਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਕਥਾ ਸੁਣਦੇ ਆ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਆ 6-7 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਇਹ ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲ ਬੱਚੇ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਬੱਚੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਹਾਂਜੀ ਜੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕਨਵਿੰਸ ਕਰੇ ਕਿ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ ਕੋਈ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਰੇਡੀਓ ਸਟੇਸ਼ਨ ਖਿਲਾਫ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਹੀ ਐਸੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੇਡੀਓ ਸਟੇਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਉਸ ਢੰਗ ਨਾਲ that has been done wrong you're hearing it from the presenters themselves I haven't got no personal issue ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਪਰਸਨਲ ਇਸ਼ੂ ਨਹੀਂ ਰਾਜ ਐਫਐਮ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਰਾਜ ਐਫਐਮ ਨਾਲ ਪਰਸਨਲ ਇਸ਼ੂ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਲੜਾਈ ਸੀ ਕਿ ਜੀ ਤੇਰਾ ਗੁਰਪਾਲ ਨਾਲ ਪਰਸਨਲ ਇਸ਼ੂ ਆ ਉਹ ਮੈਂ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪਰਸਨਲ ਇਸ਼ੂ ਇਨਫੈਕਟ ਮੈਨੂੰ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਗੁਰਪਾਲ ਦੀ ਭੈਣ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮਿਲਣੀ ਰੱਖੀ ਹੋ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮੀਟਿੰਗ ਰੱਖੀ ਹੋ ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਪਰਸਨਲ ਗੱਲ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਹੀ ਆ ਉਹ ਟੀਵੀ ਤੇ ਆ ਕੇ ਬੋਲੇ ਇਹ ਮੇਰਾ ਟੀਵੀ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਸ ਨੂੰ ਰੋਕਣਾ ਕਿ ਨਾ ਆਓ ਜਾਂ ਐਦਾਂ ਕਰੋ come on TV you want to defend them come on there try and defend what they're doing is wrong with the council ਤੁਹਾਤੋਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਗਲਤ ਆ ਮੈਂ ਝੂਠ ਬੋਲਦਾ ਚਲ ਕੌਂਸਲ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਆ ਹਾਂਜੀ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟਰ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਬੋਰਡ ਮੈਨੇਜਰ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਝੂਠੇ ਆ ਭਰਾਵਾ ਤੁਸੀਂ ਸੱਚੇ ਆ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆ ਕਿ ਸਾਰੇ ਝੂਠੇ ਆ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਝੂਠ ਬੋਲਦੀ ਆ that's what it is there's no personal issue here you lot are trying to defend the undefendable as usual so Raaj FM isn't the only one that gives you katha there's plenty of other radios out there Punjab radio katha ਦਿੰਦੀ ਆ ਸਾਰੇ ਅੰਬਰ ਰੇਡੀਓ ਵਾਲੇ ਕਥਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਦੇਸੀ ਰੇਡੀਓ ਵਾਲੇ ਕਥਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਇਹ ਸਾਰੇ ਰੇਡੀਓ ਸਟੇਸ਼ਨ ਕਥਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਸਿੱਖ ਟੀਵੀ ਕਥਾ ਦਿੰਦੀ ਆ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਕਥਾ ਦਿੰਦੀ ਆ ਸੰਗਤ ਟੀਵੀ ਕਥਾ ਦਿੰਦੀ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਹੀ ਚੱਲਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਗਲਤ ਤਾਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੰਮ ਤਾਂ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਜੋ ਇਹ ਕੰਮ ਹੋਇਆ ਜੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੋਈ ਆ ਜਾਂ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿ ਹਾਂ ਵੀ ਬਾਕੀ ਵੀ ਗਲਤ ਆ ਸੋ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਲਿਆ ਕੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇਹ ਨਹੀਂ
जे कथा कोई करदा ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਹੋਸ਼ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ कि मैं जो करदा सही है ਜਾਂ गलत है। जे कथाबाजी गलत चीज़ आ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ फिर what's going to happen to that? So ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ that's no one's answering the questions on what the issues are. Why haven't presenters been paid for 2 years? That's the issue. That's one of them. Why is there no back pay? Yeah. Was there a board or not? Where is this excess money coming to that's coming into there? Yeah. Where is it all gone? That's the issues. Why are they breaching councils? Why are they subletting property which shouldn't be there? So, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੋ ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਿਆਣੇ ਜੀਂਦੇ ਰਹਿਣ ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿਣ I've got no malice towards you. I know you've been put up to it. You're probably related, so it doesn't really matter to me. That's why ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ where you're coming from. ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਕਾਲਰ ਸੀ ਉਹ ਡਟ ਕੇ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿੱਥੋਂ ਆ। ਬਾਕੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਲਰ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆਪਣਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇੰਨੀ ਸੱਚ ਤਾਂ ਬੋਲ ਦਿਆ ਕਰੋ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਤਾਂ ਦੱਸ ਦਿਆ ਕਰੋ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਪਤਾ ਆ ਬਾਕੀ ਜੋ ਪਰਸਨਲ ਤੁਸੀਂ ਅਟੈਕ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਸੱਚਾਈ ਨਹੀਂ ਦੱਬ ਜਾਣੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕਹਿ ਕੇ ਕਿ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਸੋਹਣਾ ਉਹ ਸੱਚ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣੋਂ ਹਟ ਜਾਂਦਾ। ਸੱਚ ਸੱਚ ਆ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਹਿੰਮਤ ਆ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਜਵਾਬ ਦਿਓ। You say I'm saying bad things on it. I haven't said anything wrong on it. If I have, why are you still watching the show? You even phoned in. So if something's bad, you turn it off. Surely you'll turn on to another channel. You're sitting there because you want to see what's being heard and you want to hear it and you want to try and defend it, but you know you can't. You haven't answered the questions. Questions answered karo jo ki hai. So ਫਿਲਹਾਲ ਅਸੀਂ ਯਾਦ ਬ੍ਰੇਕ ਵਾਲ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਮੈਂ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹਰਜਾਪ ਤੇ ਹਰੇਕ ਮੰਡੇ 7 ਵਜੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀਆਂ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਸਾਡੇ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦੇ NRIਆਂ ਦੀਆਂ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਤੇ ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਇਸ਼ੂ ਹੈਗੇ ਸਾਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ। So let's talk with Harjap.